Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Арӕзтад цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ, инспекцион азылд уыд арӕзтцӕуӕг объекттыл. Хисӕрмагонд ахуырадон объекттӕ дарыны хъуыддаг йӕхимӕ райста паддзахад. Байгом хосгӕнӕндон Ныфсы ног сезон. Цхинвалы ахӕстоны бадӕг адӕм ӕрурӕдтой ӕххормагдзинады акци. Юстицийы министрадӕн радзырдтой, зӕгъгӕ, дысон изӕр бахордтой хӕринаг. Акци ӕрурӕдтой рудзгуытӕ сывӕрын ӕмӕ тезгъогӕнӕн бынат фӕарӕхдӕр кӕныны фӕдыл сын бадзурын кӕй бантыст, уый фӕстӕ. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, аст боны размӕ ахӕстӕттӕ кӕй расидтысты ӕххормагдзинад. Уыдон домдтой сӕ тезгъогӕнӕн бынат сын фӕарӕхдӕр кӕнын. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у ӕгӕр къуындӕг. Хъаст ма кодтой рудзгуытӕ дӕр къаннӕджытӕ кӕй сты ӕмӕ сын уӕлдӕф кӕй нӕ фаг кӕны, афтӕ ма медперсоналы хъуагдзинады фӕдыл дӕр. Голодовка вчера вечером была прекращена осужденными. Хочется заметить, что вопросы, которые ставились при, озвучивались при объявлении голодовки, поднимались до того. И должны были решаться, как и вот сейчас решаются в рабочем порядке. Ахӕстоны ног сӕргълӕууӕг Джиккойты Феликс нын телефоны радзырдта ахӕстӕттӕ ӕххормагдзинады акци кӕй ӕрурӕдтой, уый. Украинӕйы президент Петр Порошенко Гуырдзыстонмӕ йӕ балцы рӕстӕджы ацы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Георгий Маргвелашвилимӕ ӕрбацыдысты Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн арӕнмӕ. Раздӕр ма Гуырдзыстоны рдыгӕй уыд ӕндӕр провокацитӕ дӕр. Се мбӕстӕгтӕ арӕныл сарӕзтой митингтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Козаты Дзерассӕ. Гуырдзыстойнаг студенттӕ провокацитӕ райдыдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕныл, уадзынц митингтӕ. Нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ Гуырдзыстоны ӕмӕ се мцӕдисон бӕстӕ Украинӕйы бирӕнымӕц тырысатимӕ рацӕугӕ сты афтӕ хуыйнӕг уӕрӕсейаг оккупацийы ныхмӕ. Рагӕй дӕр нын зындгонд чи у, уыцы сценаримӕ гӕсгӕ нӕ сыхӕгтӕ лозунгты фӕрцы хъӕр кӕнынц Гуырдзыстоны территорийы ӕнӕхъӕндзинадыл, кӕцы уый фесӕфта нӕуӕдзӕм азтӕй райдайгӕ ӕмӕ ахӕм хуызы фӕлварынц журналистты бацымыдис кӕнынмӕ. Мы не можем комментировать массовый психоз определенной части населения соседней страны. Поэтому мы к этому относимся нормально. Это личное дело всех и каждого, кто хочет митинговать у наших границ. Они имеют такую возможность. Гуырдзыстоны митингтӕ сты ацы бӕстӕйы мидӕггагон хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ арӕнгӕрон зонӕйы ацы хъуыддӕгтӕ кӕддӕриддӕр сты провокацитӕ ӕмӕ ацы фарст хаст ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты уагъдцӕуӕг радон фембӕлды боны фӕткмӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Мурат уавӕры фӕдыл комментаритӕ ратгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, не стӕм Гуырдзыстоны студентты митингты ныхмӕ, фӕлӕ уыдон халынц паддзахадон арӕны нысӕнттӕ алыхуызон фыстытӕй. Это не более чем провокация. Республика Южная Осетия не претендует ни на один метр грузинской территории и в то же время не собирается уступать Грузии ни один метр своей территории. Мы знаем, что у митингующих в руках были лозунги всякого негативного содержания, но это не поддается просто комментариям. И вообще я бы хотел сказать, что мы не комментируем надписи на заборах. Ныр та интернет-агентады хӕххытыл фӕзынд ног информаци. Украинӕйы президент Петр Порошенко ӕрцыд паддзахад Аланийы арӕнмӕ ӕмӕ фехъусын кодта, зӕгъгӕ, официалон Киев алыварсонӕй дӕр разы у ӕмӕ нымайы Гуырдзыстоны территорийы ӕнӕхъӕндзинад. Ӕвӕццӕгӕн, Украинӕйы лидерӕн нӕ фехъусын кодтой Хуссар Ирыстон хӕдбар ӕмӕ нымад паддзахад кӕй у, уый. Фӕлӕ хорз у ӕмӕ Петр Порошенко йӕхи цӕстӕй федта паддзахад Алани ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн арӕн куыд бӕрӕгӕй зыны, уый. Украинӕйы президент Петр Порошенко Гуырдзыстонмӕ балцы фӕлгӕтты Гуырдзыстоны президент Георгий Маргвелашвилиимӕ уӕд Хуссар Ирыстоны арӕнмӕ ввахс Хурвалиты хъӕуы. Петр Порошенко банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕнмӕ ӕрцыд, цӕмӕй фехъусын кӕна Киевы позици. Киев фидарӕй у Гуырдзыстоны хӕдбардзинад, йӕ территорийыл ӕнӕхъӕндзинад ӕмӕ йӕ суверенитеты фарс. Украинӕйы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстонмӕ паддзахадон балцы сӕйраг нысан уыд арӕн бабӕрӕг кӕнын, цӕмӕй ацы бӕстӕйы хицауадӕн равдиса, сӕ фарс кӕй у, уый. Хъусын кӕнынц РИА Новости. Президент Порошенко побывал у наших границ. а потом заявил, что он признает территориальную целостность Грузии, я считаю, это просто нонсенс. Потому что ему показали, что территориальной целостности Грузии не существует. Он сам увидел эту границу, государственную границу, через которую они не могут перейти, не могли, если даже захотели бы. Поэтому надо, видимо, выразить признательность руководству соседней страны, что они привели Порошенко и показали государственную границу. Хочу сказать, что этот визит, точнее визит на границу, это очередная политика, провокационная акция грузинских властей, для которых в последнее время стала традицией привозить всех высоких гостей, которые посещают их республику, на границу с Республикой Южная Осетия, показывать им из-за проволоки, обозначающей государственную границу, Республику Южная Осетия. Грузинские власти это делают с явно провокационной целью, с тем, чтобы из уст высоких гостей очередной раз прозвучала и поддержка в пользу, повторяю, так называемой территориальной целостности Грузии. Если для многих государств является традицией приглашать высоких гостей в качестве в театре, в музее, опере, то есть устраивать им культурную программу, то в последние годы грузинские власти вместо этого делают экскурсию на линию государственной границы с Республикой Южная Осетия. Гӕнӕн ис ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй провокацитӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕуой, фӕлӕ сӕ нысан цыфӕнды хуызон дӕр куы уа, уӕддӕр паддзахад Алани мадзӕлттӕ нӕ исы ахӕм провокациты ныхмӕ, уымӕн ӕмӕ махӕн уыдӕтты рӕстӕг нӕй. Махӕн ныр ахсджиагдӕр у тыхджын ӕмӕ дидинӕфтуаг бӕстӕ аразын. Козаты Дзерассӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд социалон-экономикон фарстыты фӕдыл хӕдбар паддзахадтимӕ ӕмгуыстады фӕдыл Уӕрӕсейы президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дмитрий Травин. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикимӕ бабӕрӕг кодтой къорд арӕзтцӕуӕг объекты. Делегацийы уӕнгтӕ цы объекттыл азылдысты, уыдон нымӕц уыд рӕуджыты низы диспансеры ног бӕстыхай. Ам арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ конд фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Уый фӕстӕ бабӕрӕг кодтой операцион хирургион комплексы куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый. Объекты кусынц 89 адӕймаджы. Сӕрдӕн куыстытӕ куы райдайой, уӕд сӕ фӕфылдӕр кӕндзысты 102 адӕймаджы онг. Кусджытӕ ӕххӕст сты арӕзтадон ӕрмӕджытӕй, проблемӕтӕ сын нӕй финансон фӕрӕзтимӕ дӕр. Электрическое оборудование закуплено, все это тоже планируем в быстрые сроки все это. С приоритетом обучения на местах, то есть на рабочем месте. Делегаци ма бабӕрӕг кодта Хъайтарты уынгыл цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтад дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕ иууыл тынгдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ацы хӕдзӕртты сырӕзтмӕ. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 200 фатеры. И маляр у нас на втором этаже, квартиры отдельные выбрали, где и сантехнику поставили, как это будет, и маляр сделали. Вот нам еще на разгон по отделке неделю, какие-то варианты уже, разный тип квартир, и уже люди заходят, уже вчера зашли, сегодня придут, с понедельника заходят, и уже фронт под отделку у нас уже почти в 4 подъездах. По сантехнике у нас работает, вот начинаем только это системы воздуха, да, приточно-вытяжные системы дымоходов. Мы уже получили нержавейку и так далее. Вот. Хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн цӕрӕн хӕдзӕртты алфӕмбылай дӕр. Сараздзысты дзы спортивон фӕзуӕттӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Бабӕрӕг ма кодтой ноджыдӕр иу арӕзтадон объект Драмон театры бӕстыхай. Ацы аз фыццӕгӕм сентябрмӕ фӕуыдзысты ӕппӕт арӕзтадон-монтажгӕнӕн куыстытӕ. Ацы рӕстӕгмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн бӕстыхайы размӕ фонтан дӕр. Роман Ефимович, мы тоже переговорили. Вот сейчас и Эдуард Николаевич согласовали, что на днях, я думаю, оплатим, и они поставят, лицо уберем. Все полностью на 40 миллионов, которые по займу дано было, они деньги оплачены, и материал полностью поступил здесь. Это которые подъемники на ямы, передние и задние ямы. Этот материал уже здесь. На сегодняшний день нам еще проплатить на 30 миллионов для того, чтобы вот этот круг уже, он заказан, сейчас спрашивают деньги. Тоже вот сейчас вопрос такой серьезный стоит у нас. Ну, докладывать сложности понимаю, но вот уже который раз приезжаю, и для меня, как не для строителя, то, что вы рассказываете, не очевидно. Я то, что вижу своими глазами, с того делаю вывод. Для нас факт. Пока изменений никаких не вижу. Надеюсь, что через неделю, когда приеду, начнется работа. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ Дмитрий Травин кусӕгон фембӕлд ауагътой профилон ведомствоты ӕмӕ подрядон организациты минӕвӕрттимӕ. Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ног ахуыры аз ахуырады системӕ уыдзӕн ивындзинӕдтӕ. Парламенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕ йӕхимӕ исы хисӕрмагонд скъолаты дарыны хъуыддаг. Дзырд цӕуы гимназтӕ рухс ӕмӕ эрудиты тыххӕй. Ацы хъуыддаг ахуырадон уагдӕттыл куыд бандавдзӕн, уый бӕрӕг кодта Тедеты Роза. Гимназ рухс ӕмӕ хисӕрмагонд скъола «Эрудит» нӕ республикӕйы фӕзындысты раджы ӕмӕ сты ӕнӕпаддзахадон ахуырадон уагдӕтты фыццаг цӕвиттонтӕ. Арӕзт ӕрцыдысты уӕззау рӕстӕджыты, ахуырадон системӕ кризис куы ӕвзӕрста, уӕд ӕмӕ сӕ къухы бафтыд ӕнтыстытӕ. Ӕппӕт ацы азты уыдон кусынц ахуыргӕнинӕгты ныййарджытӕ цы фӕрӕзтӕ фидынц, уыдон бындурыл. Ацы хъуыддаг фадат дӕтты ахуыргӕнджытӕн мызд фидынӕн ӕмӕ скъола кусын кӕнынӕн. Скъолаты къухдариуӕггӕнджытӕ рагӕй размӕ кӕнынц фарст хицауады ӕрдыгӕй ӕххуысы фӕдыл ӕмӕ сӕ куырдиатӕн ныр райстой дзуапп. Мах хъуыды кодтам сӕрӕй афтӕ, зӕгъгӕ, ис паддзахадон бюджет, ма уый ӕрмӕстдӕр паддзахадон скъолатӕ, фӕлӕ стӕй парламенты сӕрдар Бибылты Анатоли ӕмӕ Бибылты Анатоли загъта, зӕгъгӕ, уый та куыд, кӕд хицауад сывӕллӕттӕ иутӕн дӕтты ӕхца алӕмӕй дӕр, уӕд хъуамӕ иннӕтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ иутӕ ахуыр кӕнынц хисӕрмагонд скъолатӕ, иннӕтӕ та паддзахадон, фӕлӕ уымӕ сывӕллӕтты иуылдӕр сты мах сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ иуылдӕр сты мах ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ бон нӕма сӕ хъулон кӕнӕм. Ӕмӕ бахастам мах закъонмӕ сӕрмагонд уат, сӕрмагонд бынат ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ скъолатӕ, гимнази рухс дӕр, ӕмӕ эрудит дӕр паддзахад иннӕ скъолатӕн куыд фиды, ахуыргӕнджытӕн куыстмызды ӕмӕ сывӕллӕттӕн хӕлц уымӕ мӕнӕ питани кӕй хонӕм, уый афтӕ хъуамӕ фида гимнази рухсӕн дӕр ӕмӕ эрудитӕн дӕр. Фӕлӕ хицауад скъолаты ӕппӕт хӕрзтӕ дӕр йӕхимӕ куы райса, уӕд ӕвзӕры ног, фӕлӕ раст фарст. Уӕд ма ныййарджытӕ ӕхца фиддзысты ӕви нӕ, уый фӕдыл. Гӕбӕраты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы фарст хъуамӕ аскъуыддзаг кӕной ныййарджытӕ ӕмӕ скъолайы къухдариуӕгад сӕхӕдӕг. Сӕрмагонд скъолатӕй сӕ иу Эрудит кусы дыууын азӕй фылдӕр, фӕлӕ сын сӕхи бӕстыхай кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы сӕрмагонд хӕдзӕрттӕ ӕххуырсын, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фӕкъаддӕр ахуыргӕнинӕгты нымӕц дӕр. Скъолайы ахуыр кӕн ӕрмӕстдӕр райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Фӕлӕ сын ацы аз ахуырады министрады ӕххуысӕй бынат рахицӕн кодтой скъола-интернаты бӕстыхайы. Уымӕ гӕсгӕ скъолайы къухдариуӕгад фӕнд кӕны ног кълӕстӕ бакӕнын. Ацы хъуыддагӕн ахъаз фӕуыдзӕн парламенты рахӕсгӕ фӕндон ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр хицауад йӕхимӕ райсыны фӕдыл. Это, наверное, будет хорошей новостью для наших родителей уважаемых, поскольку не каждый мог себе позволить, я еще раз повторюсь, платить вот такую высокую плату. Мы вдвое планируем уменьшить плату за обучение. Но не уменьшить мы тоже не можем, поскольку если зарплату уже начнут получать педагоги, то на хозяйственные расходы школе нужно будет. И школе нужно становиться заново на ноги. По крайней мере, мы все равно еще находимся пока в чьем-то здании. И, может быть, следующим этапом и следующим важным решением для этих двух школ станет вопрос, который поставят тоже на высшем уровне, о предоставлении этим двум школам зданий. Гимназ рухсы гуырахстӕн аборӕн нӕ Эрудит-имӕ. Уым ахуыр кӕны 300 сывӕллонӕй фылдӕр. Алы ахуыргӕнинаджы тыххӕй дӕр ныййарджытӕ ӕрвылмӕй дӕр фидынц 2500 сомы. Ӕцӕг сын ис бӕрӕг льготӕтӕ дӕр. Дыккаг сывӕллонӕн фидынц йӕ 5%. Ӕртыккаг ӕмӕ уый фӕстӕмӕ та ахуыр кӕнынц ӕнӕаргъӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕнӕаргъӕй ахуыр кӕнынц, хӕстон рӕстӕджыты чи фӕмард, уыдон сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ сты фылдӕр, фӕлӕ ахуыргӕнджыты куыстмызд та у къаддӕр. Паддзахадон ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджыты куыстмыздмӕ абаргӕйӕ. Гимназы директор Джиоты Уырызмӕгы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ ахуыргӕнджытӕ исын райдайдзысты фылдӕр мызд. Парламенты рахӕсгӕ фӕндон та фадат радта, цӕмӕй ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты ахуыры тыххӕй цы фидынц, уый ма фӕфылдӕр уа. Сейчас у нас, если, грубо говоря, 2,5 тысяч месячная плата, которая еле-еле обеспечивает зарплату, которая в три раза меньше, то с сентября она должна была составлять не менее 7 тысяч, для того, чтобы мы подтянули хотя бы до уровня всех школ. И вот эта статья в редакции юго-осетинской, она, значит, будет нам финансировать в объемах соответствующей школы, государственной школы, фонд заработной платы, то есть зарплату. Зарплата в организациях руководителей, которые знают, это где-то от 40 до 60%, максимум 60. У нас он достигает 85%, потому что есть еще, значит, другие расходы. Как это дальше будет хватать? Вот за счет вот, помощи государства мы избежим вот этого вот повышения зарплат, повышения платы, но в то же время Выровняем зарплаты учителей до достойных среднегосударственных зарплат. Вот. Все остальное будет уходить на остальную часть фонда. Будет нам этого хватать или не будет, тоже покажет ситуация после сентября. Потому что, я так понимаю, там будут другие статьи расхода навешиваться на гимназию. Там и отопление будет, там и освещение, и прочие еще проведение мероприятий. Мы же организация не только зарплат делаем, мы много мероприятий делаем. Паддзахады ӕххуыс сӕрмагонд скъолатӕ исын райдайдзысты фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ. Ног уавӕрты та ныййарджытӕ цас хъуамӕ фидой, уый баст у, скъолаты къухдариуӕггӕнджытӕ цы уынаффӕ рахӕсдзысты, уыимӕ. Тедеты Роза Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Коммерцион Международный расчетный бангы разамынды сӕрдар Вадим Шадян хорзӕхджын ӕрцыд Ахуырады министрады бузныджы грамотӕ. Ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса бузныджы ныхӕстӕ загъта Вадим Шадянӕн, сидзӕр сывӕллӕттӕн цы стыр ӕххуыс кӕны ӕмӕ сӕ царды активон хайад кӕй исы, уый тыххӕй. Международный расчетный банк сорганизаци кӕны стыр мадзӕлттӕ сидзӕр сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Разрешите вам вручить это благодарственное письмо за оказание всемирной поддержки детям-сиротам, за благотворительные акции, которые вы для них устраиваете. И я хочу пожелать от всей души. Спасибо. От всей души здоровья, крепкого здоровья вам, лично каждому члену вашего коллектива, большого личного счастья, ну и, безусловно, процветания Международному расчетному банку. Пусть ваши финансовые возможности утроятся, и тогда ваши возможности в отношении помощи нашим детям тоже увеличатся. Достойный, Всегда, достойный. всегда приятно Конечно. это слышать, но достойны слов благодарности вы, которые каждодневно занимаетесь с этими детьми. Это наши дети. Абон нӕ ныфсмӕ улӕфынмӕ цӕуынц ӕрмӕст республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр. Уӕлдай популярондӕр у уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты хсӕн. Уыдонӕй бирӕтӕ ам фыццаг хатт не сты ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иннӕ азты дӕр ӕнӕмӕнгӕй ӕрцӕудзысты. Нагутни хосгӕнӕндон Ныфс улӕфджыты райсоммӕ йӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдта дӕсӕм июнӕй. Йӕ кусджытӕ бронӕй асыгъдӕг кодтой хосгӕнӕндоны алфӕмблатӕ. Улӕфӕн хатӕнтӕ ӕркодтой ӕмбӕлон уавӕрмӕ. Стӕй ма Медихы хъӕуӕй хосгӕнӕндонмӕ 9 километры дӕрддзӕгӕн уӕлӕнгай цалцӕггонд ӕрцыд фӕндаг дӕр. Дорога в настоящее время находится в хорошем состоянии. Ну, может проехать свободно легковая машина, но все же дорога требуется в ремонте, в конкретном ремонте. Помогает нам Знаурская администрация. Большое спасибо вновь назначенному главе администрации Габараеву Иналь Федоровичу, который оказал большую помощь нашей водолечебнице в деле ремонта этой дороги. Ацы аз рӕгмӕ кӕй схъарм ӕмӕ ӕвзӕр боныгъӕдтӕ кӕй уыд, уый тыххӕй иннӕ азтӕм абаргӕ Нагутни хосгӕнӕндон Ныфс улӕфджыты райста бӕрӕг фӕстӕдӕр. Хосгӕнӕндонмӕ ӕрцӕуынц Цӕгат Ирыстон, Мӕскуы, Волгоград ӕмӕ Пятигорскы горӕттӕй, афтӕ ма Цӕцӕны республикӕйӕ дӕр. Улӕфджыты ӕхсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ ацы рӕсугъд бынатмӕ ӕрбацыдысты фыццаг хатт. Фыццаг хаттӕн ӕмӕ тынг довольный дӕн. Ӕцӕгӕн та фидӕнмӕ дӕр бацӕдзынӕн. Ма бацонӕн, сай интернеты федтон. Мӕ тыхджын мӕ зӕрдӕ фӕци, мӕ фӕрсын мӕ чызг, кӕм и уыцы хабар, фены ма мын ӕй кӕнид, базор ма мын ӕй кӕнид, мӕ уырдӕм ацыд. Не стӕй ӕцӕгдӕр ссардтам. Федтон телевизоры. Нӕма фенцхъазгӕ кӕны. Чегӕй федтон телевизоры. Астӕсырӕ дзурын, уахтанай дӕр сын дзурын, зӕгъын, махӕ федтон, ма зӕгъын, еды районы. Знауыры, Знауыры. Стӕй ӕцӕгдӕр мӕнӕ ссардтон мӕ забон улӕфы, рӕстӕг дзы рвитын. Я здесь уже четвертый раз. Три раза я была, просто принимать ванны, я всем расхваливала. И вот даже хвалила моему сыну. Я, ну, он со своей женой сюда приехал даже, да. Он говорит, ну что я, мама так хвалит, хвалит, давай поедем посмотрим. И я всегда хвалю эту местность, всегда. Только воздух его чего стоит. Я очень люблю водопад. И к водопаду каждый раз я хожу, посижу там, там успокаиваюсь. Этот шум тоже успокаивает. Какое-то большое удовольствие я получаю от этого, только от водопада. Да. Ходим, мы пешком много ходим, такие места ходим, в лес вот так обходим. В прошлый раз над, над водопадом так не поинтересовались, где, как, откуда оно идет. Как будто бы узенькая речушка, а такой большой водопад идет. Назвали его бешеным водопадом. Джусойты Стелла хосгӕнӕндонмӕ йӕ чызгимӕ ӕрцыд Мӕскуыйӕ. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, абон йӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ йӕм ӕрцӕуы арӕх. Отдыхаем здесь, в санатории Нефс. Нам очень нравится. Я с удовольствием приеду сюда на следующий год. Была во многих местах, не только в Осетии, но и по всему миру. И здесь есть что-то такое особенное, такое, даже не знаю, как сказать, гостеприимное, что ли, уютное. Дыккаг фӕлтӕр сӕ раивдзысты дыууын ӕртыккӕгӕм июлы. Сӕрды дӕргъы хосгӕнӕндоны вӕййы фондз фӕлтӕры. Улӕфты аргъ у 10 000. Хӕрын сын кӕнынц, бон ӕртӕ хатты фӕисынц ваннӕтӕ. Чи дзы улӕфы, уӕлдайдӕр та хистӕр кары адӕм. Уыдонӕн фӕхос кӕнынц алыхуызон низты ныхмӕ. Хосгӕнӕндоны къухдариуӕгадӕн ис проблемӕтӕ дӕр. Нӕй сӕм электрон рухс ӕмӕ уый тыххӕй пайда кӕнынц генератортӕй. Нӕй сӕм мобилон ӕмӕ интернеты бастдзинад дӕр. Ӕцӕг Чилӕхсаты Владимир куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын баныфс ӕвӕрдтой электрон рухсы проблемӕ скъуыддзаггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Недавно к нам приезжала комиссия с Цхинвали, которая проверяла, как провести, с какой стороны, как сделать электричество нашей водолечебницы. После того, как сделают электричество, обещают. Да, обещают, и мне кажется, что это обещание будет исполнено. Спасибо вновь избранному президенту Анатолию Ильичу, то, что он наконец-то обратили внимание на нашу водолечебницу и помогает нам в деле проведения электричества. Очень многие люди приезжают сюда отдыхать. В основном эти болезни, которые у нас лечатся, это связаны с нервами. С нервами страдали, и они еще больше начинают нервничать из-за того, что связи нету, оставляют дома больных людей и стараются узнать, в каком они состоянии. И мы очень просим, и еще раз просим, чтобы нашу лечебницу как-то сделали связь. Уӕлдӕр цы проблемӕтӕ ранымадтам, уыдон скъуыддзаггонд куы рцӕуой, уӕд улӕфджыты нымӕц дӕр бӕрӕг фӕфылдӕр уыдзӕн. Уотыты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр цӕуы зарӕггӕнӕг Алла Кокионы фестиваль. Фестивалы фӕлгӕтты концерты хайад райста музыкалон къорд Монзӕлд дӕр. Фестивалы гала-концерттӕ уагъд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы Хетӕгкаты Къостайы цырты раз. Уагъд ӕрцыд Алла Кокионы музыкалон фестивал фортепиано иронау дыккаг хай. Хайад дзы райстой цӕгатирыстойнаг ансамбль Монзӕлд. Концерты райдианы музыкалон ансамблы хайадисӕг Ӕлхъанты Светлана бузныджы ныхӕстӕ загъта фестивалы организатортӕн, кӕй сӕ ӕрхуыдтой ӕмӕ цы фадат кӕй фӕцис Хуссар Ирыстойнаг сценӕйыл ацӕгъдын ӕмӕ сӕххӕст кодтой рагон ирон хонгӕ. Фестивалы пианисткӕ Тедеты Ирина сӕххӕст кодта Джыккайты Ӕхсары фыст зарӕг Фӕцӕйцыдтӕн. Ӕххӕстгонд ма рцыдысты ахӕм композицитӕ куыд Симд, Авдӕны зарӕг Алолай ӕмӕ Алла Кокион та сӕххӕст кодта Хъаджиты Таймуразы фыст зарӕг. Сыфтӕры русыл ратул-батул кӕны, Мыст йӕ хуыггомӕй суры, Мӕн ӕхсӕртӕ хъӕуы. Алла Кокион куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм концерттӕ фыццаджыдӕр ахъаз сты ирон музыкӕ парахат кӕныны тыххӕй. Йӕ мидис у фыццаджыдӕр уыимӕ парахат кӕнӕм ирон музыкӕ алыхуызон здӕхты дӕр, алыхуызон стилы дӕр. Цӕмӕй Цӕгатмӕ Хуссар Иры музыканттӕ иу сценӕйыл ӕмбӕлой, ма парахат кӕной сӕ аивад, сӕ уарзон адӕмыл. Алкӕмӕн дӕр у пайда, фӕсивӕдӕй, кӕстӕрӕй, хистӕрмӕ алкӕмӕн дӕр у тынг пайда. Адӕм зӕрдӕмӕ ссӕуы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ма нӕ ныфс бахастам ӕртӕ боны сарӕзтам. Фестивалӕн йе ртыккаг хай гала-концерты хуызы уагъд ӕрцыд Къостайы цырты размӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та дыууын. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та дыууын. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 10. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 22. Райсомӕй рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 31 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та дыууын. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.